Oh, yeah. An kamingaw ilumba, nako ginbabayaan, diri ko hingangalimtan an aton gin-agian. Bisan ano an dangatan, di maghihingyap sini liwat, iba ka gud man sa ngatanan nga akon naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tanggapon ko an ngatanan kay siguro ini an kapalaran man. Iisipin ko na la nga aada ka sa atubangan. Kay Juan Iro, lips mo la an kinikit-an. Pagmirok san mata, mapapaslan, mapapaslan tanan. Hingyap ko inop ko, mag-upod otro. Hingyap ko inop ko, balikan mo ako. Hingyap ko inop ko, ako na in magbabago. Shout out to Sir Jerwin Enriquez, watching from Hello, sir. Saan sila? Sa Bulacan? San Miguel. Yes, shout out to you and sa Enriquez family. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini an kapalaran man. Iisipin ko na la nga aada ka sa atubangan. Kay Juan Iro, lips mo la an kinikit-an. Pagmirok san mata, mapapaslan, mapapaslan tanan. Hingyap ko inop ko, mag-upod otro. Hingyap ko inop ko, balikan mo ako. Hingyap ko inop ko, ako na in magbabago. Hingyap ko inop ko, mag-upod otro. Hingyap ko inop ko, balikan mo ako. Hingyap ko inop ko, ako na in magbabago. Shout out to Michael Efondo watching from Camarines Sur, Bicol. Oh, yeah. Ito yung request. Sindor, sindor, sindo. Sindor, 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 sindo. Sindo, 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 sindo. Adi na si Rosindo. Sindo, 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 sindo. Sindo, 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 sindo. Sindo, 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 sindo. Adi na. Yan, a big shout out to my ninang, Bebe Cortez, watching from Australia. And a big shout out to Delia Larson, watching from Europe. Shout out to Bombay Peder, watching from Bicol. May ka-chat pa. Sindo, sindo. Sindo, sindo, sindo. Sindo, sindo, sindo. Nag-abot na si Randa. Sindo, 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 sindo. Sindo, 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 sindo. Sindo, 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 sindo. Nagkaon na lansones. Para mga hatag. Once again, big shout out to my Nina, Baby Cortez, watching from Sydney, Australia. Ingat ka diha, Nina. Once again, big shout out to Bombay. Bombay Pider, watching from Bicol. And a big shout out to you, Kuya Dan Marino. Advance happy birthday kay Nilo Laguna Samartes. Opo, kuya. Ay, Papa Tam, opo. Big shout out to Doy Waray Vlog. What's up from Marikina City? A big shout out to Jonas Lipasi. And most especially to Tipasi family ng Las Piñas City. Okay, here's the requested piece, Papa Tang. Ako nagproblema ko nga sana makakita sa dangalay. Akong amigo nagtinga, dili na siya mahimutang. Kasakit iyang dughan, kay dugay na daw siya wala karapapampam, rapapampam, rapapampam. Dako iyang isiabot sa dalunggan, rapapampam, rapapampam. Lami ka natural gikan sa kinaiyahan, ingon sila thesis. Ginatinuod ang tinuda, sa panakabong lingi-lingi sa, lingi-lingi sa tuo. Abante lang gamay, ipadayon ang tunora. Papampampam, rapapapampampam. Dako iyang isiabot sa dalunggan, rapapampampam, rapapapampampam. Lami ka natural gikan sa kinaiyahan, yeah, yeah, yeah. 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 Sa ato nga bahagi, ato ang tanom para sa ato ang tanan, pero inyong gibabagan, inyong gibawalan. Rapapampampam, rapapapampampam. Dako iyang isiabot sa dalunggan, rapapampampam, rapapapampampam. Lami kay natural gikan sa kinaiyahan, rapapampampam, rapapapampampam. Dako iyang isiabot sa dalunggan, rapapampampam, rapapapampampam. Lami kay natural gikan sa kinaiyahan, eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Wow, thank you so much, Maria Georginia Itang, for sending 100 stars. Pero inyong gibabagan, inyong gibawalan, kay inyong gikaon. Uy, rapapampampam, rapapapampampam. Dako iyang isiabot sa dalunggan, rapapampampam, rapapapampampam. Lami kay natural gikan sa kinaiyahan, rapapampampam, rapapapampampam. Dako imong gisiabot sa dalunggan, rapapampampam, rapapapampampam. Lami kay natural gikan sa kinaiyahan, yeah. Thank you so much, Balong Espina Garcia, sa magandang comment. Ate Susan, sayaw ka na. And by the rivers of Babylon that we sat down. Yeah, we wept when we remember Zion. By the rivers of Babylon that we sat down. Yeah, we wept when we remember Zion. Though the wicked carry us away in our captivity, requires from us a song. Now hush,